Zai mone dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai gile ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fa, ono de. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Meyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol, añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli gorí. Yar baade ehón ehón ze bura hálot óiye Arkanor zominor maze Rohingya ókkolor uore mor báiyain, onora yó dekór, mui yó dekór, fura duniyai yó dekér, fura duniyai yó de asé, ei Rohingyar crisis yiánor uore de asé nozor diri de, ítara bekkúne dekér. Hás gorí Bangladeshi Mog bagi ókkol, Bangladeshi Mog ókkol Arkanor zominor maze zaiyóre de asé Rohingyare arbar noiya gorí genocide cúru goijjé de yián. Onora dekór, hondilla bura hálot gorí felaiyé Arkanor zominor maze Rohingya ókkolor mor báiyain. Yar age yó dode Mog híine goijjé de goráiye de. Buijjó né? Ehón noiya gorí zin abbar Rohingya ókkolore genocide gorá cúru goijjé e Bangali Mog híine. E Mog híinor, e Mog bagi híinor mukabela goríbolla buliyóre gorónor bútore asé de añárar self defense gorí ókkol. Rohingyar de asé self defense gorí ókkol, onora dekór. Raite dine hondilla gorí mehénnot gorér bazi ókkol. Añáttu hoó no forer, añí yó dekír, onora fura Rohingya koume dekór, fura duniyar community yó dekér. Self defense gorí ókkole hondilla gorí mehénnot gorér raite dine. Hon tarar loi, e Mog bagi zin Rohingya ókkolore noiya gorí akbar bad asé, genocide gorá cúru goijjé, inor mukabelar maze hondilla gorí mehénnot gorér. Arekkán hóbor añáttu fúniyóre beci kúci laiggé de honnán zano ni? Ó báiyain, Rohingyar uggúa murubbi, uggúa no, hó uggúa murubbi asé endilla. Hámica ítara de asé añárar self defense gorí ókkolor hélaf abas tuilto de. Hélaf mani iín hoó no zade, zara no zade, fúnile no mati tái no fare de, endilla endilla hotá ókkol ítara añárar self defense goríyar hélaf hoiyé de asé. Aijja hé murubbi uggúa, diyan message añí fúnni, añáre ezzone de asé, hás maze diyé. Murubbi íba óito fare moulovi sáb falla lekáfora goijjé de manúic, íbar abasottu buzá za. Íbaye de asé, yar age zedún hotá hoiyé bekkún añárar hókor jomator hélaf. Aijja diyan message diyé, añár hás maze ezzone diyé. Íba ziín hotá hoiyé bazi ókkol, íbaye ki hoódde, íbaye hoiyé de ín hoóidde añí. Hoódde Arkanor zominor maze ARSAr fuainde hoódde zendilla gorí mehénnot gorér, muúmikká 5 din baade asé, dil kúci óde endilla hóbor fúniba. Muúmikká dil kúci óde endilla hóbor fúniba, Hóndagar maze hodún hodún Mog bagi ókkol maijjé ARSAr fuainde, tará kissú nuksan no óiye, alhamdulillah. Héngori héngori hotá hoódde, wallahi lazim añáttu foranan ottór ói giyé giya. Manúic íba yar age lekin ze duggún self defense goríyar, de asé hélaf hoi faijjíl. Tóile mor báiyain, íbaye aijja kúckorí der koumore, ar añárar self defense goríyar tarif gorér. Yar baade añárar Óic Imam sáb, híbaye ze speech ókkol diyé Burmese ot, Rohingya zubanot, ó báiyain ókkol, iín fura Rohingyar lai yó message, hás gorí Mog bagi dhaháit, Mog dhaháit, Bengali Mog híinor, íinolla buli yó yián message, ar fura duniyar community lai buli yó message yián, international community lai yó yián message, kiyólla íba uggúa dhoóñr koumor murubbi hísabe. Mor báiyain, añí yián hoitam saidde, muúmikká ei dhaháit ziíne ei Mog bagi ókkol, Bengali Mog bagi ókkole ziíne arbar noiya gorí genocide gorá cúru goijjé bazi ókkol, military ye hítarallá atiyai no fare, dekór onora. Nizor koumore zeddúr fare hefazot goríbo de, difá goríbo de, íba honnúa? Óde óde jomaat íba. Ar uggúa onora táile dehái do. Añí íbarot tarif goijjúm bazi ókkol. Ar honó tonzim dehá no zar. Híba uggúa íba gorédde. Bazi ókkol íba zeddúr fare, híba mehénnot gorí gorí zar. Lekin hár kodom maze ítarare Allaye zitaró. Buijjó né? Zitar de yián añár muke hoóidde no. Yar age self defense gorí yar hélaf goijjé de nizor Rohingyar murubbi ókkol ítara hoódde ehón. Ítara hoódde. ARSAr fuainde macállah ham gorá, ham goré ítara. Muúmikká ítarallá báfa sinta goró, en hoódde, ítara hoódde uá. Bazi ókkol buijjó né? Toi yiánor maze añí mozid aró hoiyúm de bazi ókkol. Incállah, biiznillah, en kana kana háwa fúna zadde, yáni hóbor fa zadde, 2, 4, 5 dinor bútore elani jong óit fare. 2, 4, 5 dinor bútore elani jong óit fare. Endilla mikká fúna zar. Buijjó né mor báiyain? Onoró fúnot dóibo, hé andaz gorí homodde, 2, 4, 5 dinor bútore elani jong óit fare. Yar baade arekkán hotá hoiyúm de mor báiyain, ehón zehón gorónor bútore e Bangladeshi Mog bagi ókkole Rohingyare arekbar noiya gorí genocide gora cúru goijjé, híin loi difa gorí diba honnúa, añárar hókor jomat self defense goríya tonzime. Mor báiyain, onora fúnor ítara hoilla gorí mehénot gorér, hár kodom maze Allah ítarare zitaró. Mumkin incállah zitaibo, hár báiyain de foila cúrur maze añára subide hár báiyain de ítaralla dua goríba, yar baade dua yó gora foribó, ítarare jane adde male zendilla gorí añárattú modot sodot gora foribó, aijja ókkol. Iín ehón luwai táibar okto no, dhoraibar okto yó no, ehón kúliyore hoó forer, onora ehón ze zendilla gorí modot gorí faro, éilla gorí modot goró bazi ókkol. Bangladecóttu Bandarban elakattú, Bangal Mok ókkol zaiyóre zodi Arkanor zominor maze Rohingyare mari fare dóile, Rohingyare genocide gore dóile, añára Rohingya koum ókkol refugee camp or maze aijja 6-7 bosór manda asé, luçi táikki de há háiyore, onora ká faraiyore de asé, ítaralloi mukabela gorí no faro. Mok de asé, ar Bangladeshi Mok ókkol, fúnor de no ni? Bandarban elakattú, Rangamati elakattú Mok ókkol goli goli yore de asé, Arkanor zominor maze Rohingyare kotol am goredde, kotol am goredde. Tará zodi éilla gorí fare dóile, Rohingya ókkol, yar age Rohingyare genocide goijjé de híine. Aijja añára eçé há háiyore luçi de bazi ókkol, añára kiyólla Arkanor zominor maze goli yore añárar nizor koumore difa gorí no fari. Yián añárattú buzonor hotá, añárattú buza foribó bazi ókkol. Eçé honíkkare dhoraibar nái, honíkkare mani córmaibar nái. Kiyólla ibá endilla bokko de bazi ókkol zattú ziyán asé, zará Allaye zeddúr toufik diye, yián loiyore Arkanor zominor maze self defense goríbolla, nizore nize kaku goríbolla, nizor koumore basaibólla, nizor koumor izzot basaibólla, nizor zaga zominore basaibólla, nizor de asé, din Islamore basaibólla, añárattú mehénot gora foribó añára musolman hísabe. Allah de Allah nobiye hoiyé de torikar uore aiyore hók halalir sáte ham gorédde ítarar moti miliyore ham gora foribó bazi ókkol. Arekkán hotá hoiyé de bazi ókkol, añára de iyót boi táiyore, beci tarif gorir, self defense gorir, ítarar ki halot añára zani né? Ítarare añára onora zodi mozbut gorí no dile, ítara ín hottú faibo, zinis ín hottú faibo? Zinis ín hottú faibo? Mok dhahait ókkole keéngori mukabela goribo? Hái onora hoó sai. Añára de tarif gorir, lekin ítara zinis ín hondi far? Bazi ókkol ze zenti fare enti, ze zenti fare enti. Ítarattú danda táile yó, danda híbar dana nái. Buijjó né? Híbar dana nái. Dana wagaira onora zu gorí do. Onora zu gorí do. Ere córmaibar nái. Honíkkare dhorai no fore. Añára self defense gorí di. Añárare genocide gorí de Mok bagi ókkol abbar noiya gorí. Añára híinolloi kaku, híinolloi mukabela gorí di. Buijjó né mor báiyain? Añárar self defense gorí ókkolore onora ze zenti faro enti, ítarattú hás gorí ehón danda tákile yó, ítarattú dana nái. Ítarare dana wagaira híin onorattú añárattú zu gorí diya foribó. Honó báiyain de no foraiba, bana mati mati táile no óibo. Onora báiyain ze zenti faro enti, ítarare modot goró. Arkan zominor hók faite mone hoile, Arkan zominor uore Rohingya nosol nosol de asé aiyé de ítarattú azadi zodi saite mone hoile, mor báiyain, añára eçé Bangladecor zominor uore de asé, duniyai edde añára hái hái luçi táikki de, éilla gorí luçi táile no óibo bazi ókkol. Añárar kessú zimmadari asé de híin adai gorí zo, bokto ibá aigiyé goi, ze zenti faro enti bazi ókkol, ítarare, hókor jomatore onora modot goró, ei ze honó torika loi. Bekkúnore ekkán mocuwara hísabe hotá hoitam mone hoó de, ehón ehón soledde halotor uore. Edda hottú Rohingyar de asé genocide or case soledde onora dehór, ziyánor uzu fura Rohingya sairi. Genocide or case yíanor faisalar uzu. Fura duniyairó, fura duniyai de asé yíanor uzu nozor dite endilla asé. Rohingyare British ókkole genocide goijjé de military hókumote yíanor case faisala hondilla hoó de yíanor entezar maze fura duniyai nozor diriye mor báiyain. Fura añára Rohingya ókkol genocide or case ziyán soler Rohingyar yíanor faisala ki soler? Yíanor entezar maze añára bori de mor báiyain aijja 7 bosór. Tóile ehón ehón soledde halotor uore kessú báiyain de hoó de telifon goríyore fúna zadde mor báiyain. Hoó de military hókumote hoó de ARSA re modot gorér. Edda hottú military, edda hottú asé ARSA. Ar de asé faijja, Rohingya ókkolore de asé military hókumote hátiyar der. Endilla endilla hotá hodún telifon goríyore de asé, recording gorí híinore eçé arbar social media maze onora share goró. Social media maze share goró de hotá híin Google maze uthor goi. Google ottú ó duniyair, international community ye, ICC, ICJ ye de asé, e Rohingyar mosola yíanor uzu nozor diriye de, ítara bekkún fúner. Ítara bekkún fúner. Tóile endilla hotá híinor zoriya hodún nuksan óibo hoibar né? Rohingyar ziyán genocide or case soler, yíanolla buli hottón ekkán nuksan óibo onora hoibar né báiyain? Híinor honó malumot asé né onorattú? Enne mukot aiyé dhana dhana hoi felir. Mor báiyain, héndilla no. Yar age hoiyé de asé, ehóno hoóidde. Ehón uite uite no, hás gorí Rohingyaye Arkanore saibó de. Ruáingaye Arkanor faibó de, Arkanor girós Ruáinga. Eçé honikka no. Honikka no, Arkanor girós. Military no, Mok no. Mok onile óibo de. Arkanor maze anctouwa nosoli koum asé de, ér bútore Mok ó asé. Mokore hono añára Arkanottú duñraidde no. Mok bagi ziíne Ruáingare zulum gorér, Mok bagi ókkol. Íinore añára, híinolla añára loridde. Mok, aám Mok loi no. Aám Mok. Óde óde age zendilla añára Arkanor maze mili zuli accílam, añára yían saidde, Ruáinga yían saidde, añára yían saidde. Óde óde mili zuli táikkum, ziíne Ruáingare zulum gorér. Hátiyar dóijje tonzim ókkol Mogor, accá madam ókkol, añára híinolla loridde. Mor bái buijjó né? Héçe maze Arkanor maze Ruáinga koumore military hókumote Buddhist ókkole genocide goijjé de, yíanor mamela United Nation óite, ICJ óite, ICC óite, onora solodde dehódde no né? Fura duniyaiye nozor diri ikká. Genocide or case, yíanor fáisala uzu. Héçe zodi abbar ASA mili adde fergai dile mili ore de asé, oinno tonzim loi lorai gorer, maramari gorer hoile, mor bái ain. Yían ekkán añára Ruáinga ókkolor ziyán genocide or case óile, yíanolla buli hottó nuksan óibo hoi fare né? Hottó nuksan óibo hoi fare né? Onora hotá hoódde híinor hono document asé, sobut asé? Bana gale hoódde military ye Ruáingar ARSA tonzimore modot goijjé de, tuáñrar hottú hono document asé? Hé, hono document asé? Sobut asé, hono ki document dahái faribá? Ítarar hátiyar dedde, dana dedde, modot goredde híinor document asé? Mor bái, en hodin hono sobut sára hotá zinor zoriya añára Ruáingar mamela, Ruáingar case solodde yíanolla buli beci dhoóñr ekkán nuksan óibo de, endilla hodin hotá bazi ókkol. Ín onora zin hoór. Yar age yó hoó gil bái indore. Dile uddá óile uddá híinore añárattú añárar zubanor maze nuana foribó. Ehón onora hotá hoódde hín Mok bagi ókkole edda hottú ki hoór hoi fare né? Ehóno soler uá. Kaintu uá hoódde dattoiya híte de asé, direct media maze aiyóre interview dedde. Musulmanor accá madam ókkole Arkanor maze cánti aito no dibo. Íne military modot loi, military híinore training di, buijjó né? Mok bagi loi, Mok bagir de asé, loi lorai gorer, ar Mok ókkolore de asé, aám Mok ókkolore fara fori di feler, aám Mok ókkolore zulum gorer, en hoiyóre ehón uddá interview soler, aijjó no fura uá. Añí hotún age fúinni, kain sukka loi eri, buijjó né? Tóile híin Moge tuli dórer mamela híin. Tuli dórer din one gobá dóddiya. Moge ziín hoór híin one gobá dóddiya, añí gobá diddiya. Arkanor zominor maze military ye ARSA re modot gorer. Hé, en hoi ziín hoór. Mog bagi ókkole ziyán hoór, onora gobá dóddiya. Misá hotá ziín Mog bagi ókkole hoór, híin onora gobá dóddiya. Tóile yían añárálla buli hoddúr nuksan ói fare né? Añárattú ki ki saá no farer? Añára wait gorí roiyí de, intezar gorí roiyí de, Rohingyar genocide or case solede yíanor fáisala bazi ókkol. Rohingya dec faiya hoóidde, Rohingya dec faiya. Oinno honikka no faibo. Rohingya koum Arkanor girós hoóidde. Endilla mamela fáisala zaibar okto maze kiyólla onora engori dórfor kiyólla bazi ókkol. Yar age hobbar mana gora gil de no né? Ó bái, en kiyólla goror? Óile uddúa onorar mukót noloiyo hotá ín nuainno. Tuáñra telling gorí hoói na, tuñí eddur delete. Hás gorí zeddúgune social media maze hotá hoór, zeddúgune inmate ókkol asó, WhatsApp salodde, ó mor Rohingya báiyain ókkol. Hotá híndilla hotá híin faile onorar direct delete. Híinore share no goijjó bazi ókkol. Híinore share goille tuñí e sátola tuñí kúci óiba de. Lekin añárar fura Rohingyar ekkán koumi mosala, Rohingyar ekkán ziyán genocide case soler, yíanolla beci dhoóñr nuksan óibo bazi ókkol. Beci hoile beci dhoóñr nuksan óibo. Buijjó né? Kiyólla engori bazi ókkol, Rohingya ide asé insáf faibar ottór maze onora ín ki cúru goijjó? Ar motto hoóidde bazi ókkol, híinore share no goijjó. One itminanolla buliyóre, one fúno goi, one dile dile rakí do, híin hotá híin share no goijjó. Buijjó né? Ziínor honó document nai, tuáñr honó sobut nai, buijjó? Endilla honódin ói no fare. Fura duniyar ettór criminal court or maze genocide or case diye de Rohingyaye. Buijjó né? Amotto forgai diye, asami loi miliyóre de asé, ar hodún tonzim loi lorai gorer hoile, hé, ar hodún koumore zulum gorer hoile, ó bazi ókkol, hoçé zaibo hotá yián. Hé, Tuñí nize bade saáire ARSA re terrorist banai dór diya, en óibo. Militari hókumot terrorist buli hoódde duniyai hoódde no fúno né, terrorist hókumot. Tuñí terrorist hókumotor fúañti miliyére ar ebbar left goríyére de asé, ar hodún koumore zulum gorédde yián tuáñr muúntu gobá dór diya. Yián Mog ókkole tuli dór. Buijjó né? Yiánoré gobá diya fán óibo tuñí añí, buijjó? Bazi ókkole endilla no goijjó. Ar Rohingyar zedún media solodde bái ókkol asó, hotá iín zedún fore durumma delete. Ainda mumkin endilla golot hotá zubanor maze no ainno bazi ókkol. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.